Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Zedi le 27 out 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Konsey Minis in aprouv de prozedlwa dan son rankont yer, enn i konsern en sistenm ladres nasyonal e lot i annan pour fer avek bann antite ki anfors lalwa. Prezidan Patrick Herminie in anvoy en mesaz kondoleans pour Nepal ek Lasin apre sa linondasyon ki'n arive lo zot lafrontyer, e bann travayer Nepale isi Sesel in eksprim latristes apre ki annan serten parmi zot ki'n perdi zot fanmir dan sa katastrof. Touzour dan bilten, en group 75 etidyan in partisip dan en rankont organize par Minister Ledikasyon avan zot depar Malezi pour konmans zot letid iniversiter. Nou pas lo bann detay aprezan. Enn bann desizyon ki Konsey Minis in pran i konsern en prozedlwa apele Law Enforcement Integrity and Accountability. Dapre Vis Prezidan Sebastien Pillay, sa prozedlwa i etabli en lankadreman legal konpreansiv ki ranforsi lentegrite, ankouraz rann kont e asire ki bann lenformasyon sansib i byen proteze e ganny partaze selman avek bann endividi ou antite apropriye. Enn parmi bann mezir sa prozedlwa se pour fer servi body cam vin mandatwar dan serten loperasyon ki pou ganny spesifye. Sesel in deza annan body cam pour lapolis. Me i ti mank nou serten lenfrastriktir an plis pour fer ki nou kapab met sa bann body cam an mars. E la nou pe fer provizyon pour fer akizisyon sa bann lenfrastriktir e tre byento sa bann lenfrastriktir pou pare. Body cam li menm i neseser akoz i ed toulede. Enn, i ed sa zofisye ki pe fer son travay pour defann parfwa kritik ki pou gannyen oubyen latak ki pou gannyen. Me i osi ed sa manm piblik kot sa zofisye pe travay, pour fer sir ki keksoz i ganny fer drwat e dan en fason ki nou bann drwa sa sitwayen i ganny respekte, me tou an prenan kont responsabilite ki sa sitwayen i annan anver en zofisye lord ek lape. E sa body cam i pa pou at pleasure of sa zofisye pour li tennyen. Once i on, i pou on. Cabinet in diskit lo bann diferan fason pour store sa footage, fer extraction sa footage anliny avek bann lalwa levidans ki nou annan dan pei. E sa i pou respekte tou nou bann regilasyon ki annan an plas. Nou'n menm koz lo entegre dan sa prosesis en dashcam lo bann transpor lapolis. Zisteman, pour fer sir ki pour dir, ler nou al lo en scene prezan, nou pa tann zofisye lapolis avan i al lo sa scene fer en komanter ki kapab compromise li, akoz ler lot dimoun i tann sa komanter, i kapab ganny pran hors contexte, or sa zofisye in fer sa komanter avek en lentansyon zisteman pour al fer sa dimoun en ditor. I pa devret leka. So i pou mars toulede li. Si ou manm piblik ou le kas en lalwa, e ou pe ganny captured lo cam lan, ou pou ganny captured lo cam lan. Drug Enforcement Agency Seychelles, bokou konsern ti leve lo the fact ki letan ti pe prezant sa lalwa drug enforcement, zafer camera pa pe kapab servi and so on, privacy endividi. Kekfwa ki mannyer sa de i diferan la? I annan de keksoz ki enportan. Nou tou nou le privacy. Me si ou le privacy, ou bezwen osi konform ou anliny avek lalwa. Sa enn. Apre dezyenmman, wi, ti annan konsern ki ti souleve otour lalwa DES, zisteman, nou annan konsern toultan otour bann loperasyon ki ganny fer. Konsern ki ti annan se, eski ou annan drwa filmen en zofisye DES dan fonksyonnman son louvraz? Be, si son body cam i lo li, i anlev ou konsern akoz i pe filmen kwa ki pe pase, son aksyon ki li pe fer. I kouver sa ki'n arive. Prezan ou ava annan konsern privacy sa lot dimoun ki pe ganny filmen. Se lavantaz ki nou annan, nou ptipti, me nou ptipti selman nou konpleks. Tou dimoun i konn kanmarad. Konpran? Taler ou pou dir, be, sa boug ki ti pe aret sa boug i trouv kouzen avek entel, avek entel, etsetera. Lenportans ki nou le war, se ki nou le war annan en lafors ki travay dan lentegrite, ki accountable pour son aksyon, e gouvernman in santi pour dir anmenn body cam i pou en lavantaz. Ki sa specified operations ki zot pou kapab servi sa body cam? Sa mo specified operation, e mon bezwen fer kler pour dir, a sa moman ki sa lalwa pe ganny drafte, annan diferan lazans ki'n ganny idantifye konmkwa pour dir zot pou form par sa rezim pour annan en body cam. Sa i enkli osi SDF as well. Akoz an relasyon ek son bann aktivite Coast Guard lo lanmer, sa osi pou involve ladan. So sa loperasyon spesifik, en loperasyon, nenport kelkonk loperasyon ki lapolis pe fer. Ki swa en raid, ki swa en search, ki swa en lot keksoz. Mon kapab dir ki louvraz lapolis i unpredictable, i kapab pe al en pti kou lot dout, en sel kou en confrontation i arive. Eski i annan konmsi en lide oubyen konsiderasyon pour annan some form at least of monitoring for everyday duty, e pa zis non specified operations? I annan en mezir ki gouvernman pe pran pour akseler provizyon kamera otour pei. Nou konnen MNS Royal ti fer en zefor en pe letan pase pour li travay avek gouvernman Sinwa pour li ganny led zisteman pour Anse Royale, akoz i annan kantite touris Anse Royale. E se sa ki nou le ankouraze, nou le fer. Plis ki nou servi teknolozi pour ed nou fer bann deterrent pour bann antisocial behaviour, bann aktivite, parey ou'n dir sa, unpredictability louvraz zofisye lapolis, nou pe swete i pa ava zis en body cam ki capture sa ki pe pase. I ava osi en lot kamera. En prozedlwa lo en sistenm ladres nasyonal pe ganny finalize avan ki al devan Lasanble Nasyonal. Sa i vin la ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon an prensip lo sa prozedlwa, ki i dir pou ede amelyor travay servis piblik, lafason ki bann lotorite konsernen i reazir ver bann sitiasyon dirzans e osi lafason ki later i ganny administre, parmi lezot. Se dan en konferans lapres bomaten ki Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, ti fer sa lanons, letan i ti pe koz lo bann diferan desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer. Vis Prezidan Pillay in osi fer resorti ki pou annan kreasyon en departman apele Sistenm Ladres Nasyonal ki pou tonm anba Minister Gouvernman Lokal e Zil Pros. Sa addressing system i pran kont kote ou ete, ki mannyer nou kapab annan nou en striktir modern. E currently, nou postcode nou i 0000. E nou ti a kontan en postcode. E i annan landrwa lontan nou pa ti kapab order en keksoz. So, se pour sa rezon ki travay in ganny fer pour etabli sa. E nou ti deza prezant sa avek lapres, son premye iterasyon travay, e la i pe ariv finalizasyon. E gras a sa travay ki sa National Addressing System ki nou'n kapab anmenn sa proklamasyon bann semen primer lo La Digue e serten semen segonder. E sa departman i neseser, akoz i annan landrwa i pou ase fasil pour etabli li, dan bann nouvo estate, par egzanp, ki swa Perseverance, swa Roche Caiman, kot ou'n fini set out bann nimero lakaz. Be pou annan bann distrik, e mon konnen zot in travay bokou lo distrik Beau Vallon pour etabli en addressing system. Sa travay li menm pa en travay fasil. E nou santi pour dir, dan sa letan ki'n ganny pran pour travay lo la, en kantite zefor in ganny mete. E in involve en kantite dimoun. Mon remersye bann DAs, mon remersye bann MNAs osi ki'n ede, akoz i annan bann nouvo non ki'n bezwen ganny donnen avek bann semen segonder. Nou kapab konnen apepre dan kan ki i pou aparet devan Lasanble Nasyonal? Bidze sa lannen li menm li, e travay lo bidze e kalandriye Lasanble Nasyonal in sanze baze lo en kalandriye normal kot bidze i ganny prezante lafen lannen. E anliny avek bidze ki pou ganny prezante, ou pou annan bann lalwa, osi lalwa finansyel, i pou osi annan bann lezot lalwa ki gouvernman i konsider li enportan pour pase an relasyon avek bann fonksyonnman ki, i annan enn ki nou pou koz lo la tre byento. Alors, i pou within sa kalandriye sa lannen ki nou annan lentansyon pour sey anmenn sa lalwa. Me si tou keksoz i pare, me i pou definitivman selman devan Lasanble Nasyonal, swa sa lannen, swa early next year. Prezidan Patrick Herminie in anvoy en mesaz kondoleans pour Nepal ek Lasin apre sa linondasyon ki'n arive lo zot lafrontyer, kot bokou dimoun in perdi zot lavi. Bann travayer Nepale isi Sesel in eksprim latristes apre ki annan serten parmi zot ki'n perdi zot fanmir dan sa katastrof. Bann travayer Nepale ki pe travay Sesel pe swiv bann dernyen nouvel sorti dan zot pei avek bokou lenkyetid e latristes. Avek sa gro linondasyon e glisman later dan nor Nepal, kot bokou dimoun in perdi zot lavi e plizyer lezot ankor pe ganny raporte manke, bann loperasyon sekour pe kontinyen dan bann landrwa ki'n ganny afekte. Me isi Sesel, in annan lenformasyon ki i annan bann travayer Nepale dan letablisman touristik, sekirite dan bann lakonpannyen prive ki zot fanmir in ganny afekte. Me nou lekip SBC pa'n ganny sa sans pour rod permisyon avek bann letablisman touristik pour kapab interview zot bann travayer Nepale ki'n anvi koze, me ki pa'n kapab. Lekip SBC ti ganny sa sans pour interview en zofisye lapolis Nepale, Prakash Gautam, pour ganny son reaksyon. First of all, when we hear about this disaster, we really shock, like we are in dream and not in real, but we see from the social media and then news, international news outlet, it's really happening. So far, regarding my family, relatives, and then all of those who are working with me, my colleagues, their belonging, family, relative, till now, Till now we get information, they are all fine. Normally this kind of, not this level of a disaster happening before. In my entire life, I haven't seen this kind of horrific disaster. But the normal is happening because Nepal have a lot of mountain area, snow area, river. They are flooding, but in the monsoon. But we haven't experienced this kind of situation before. How can we help our government in Nepal, and then those who are left behind by the disaster, at least we can do something. So from today, we are making one group, then how can we can support from the financially or emotionally, whatever we can do for our country and then our community, we are doing from today. Me kantmenm i annan zot ki zot manm fanmir, zanmi, pa dan sa rezyon kot sa linondasyon pe arive, zot pran kont ki zot en pep e zot bezwen donn soutyen kanmarad. E servis prizon li, in enform SBC ki zot pe fer demars pour de zot zofisye ki zot fanmir pros in ganny raporte manke avek sa dezas pour zot kapab al dan zot pei toudswit. Prezidan Patrick Herminie in eksprim son solidarite avek lepep Nepale e Lasin, osi kominote Nepale e kominote Sinwa ki reste isi Sesel pour sa katastrof ki'n arive dan zot pei. Dan son mesaz, Prezidan in dekrir sa katastrof konman en lensidan ki ras ker. In partikilyerman ofer son senpati pour kominote Nepale e Sinwa isi. E in dir ki lepep Seselwa i debout akote zot dan sa moman difisil. Bann etidyan ki pe al swiv zot letid Malezi in ozordi partisip dan en rankont avek Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen e Konsila Sesel Malezi. Dan sa rankont, sa bann etidyan in ganny plis detay lo zot vwayaz e rektifye bann dout e difikilte ki zot pe fer fas avek. Sa i sirtou konsernan zot viza e akomodasyon, parmi lezot. Anviron 75 etidyan i ekspekte al swiv zot letid dan diferan liniversite Malezi. Sa i a fer ki pou annan anviron 300 Seselwa ki pe swiv zot letid laba. Dan sa rankont ki Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, bann zofisye sa minister, Konsila Sesel Malezi e bann etidyan in ganny en pli bon apersi lo bann diferan size ki zot ti annan konsern lo la. Sef Egzekitif Lazans pour Karyer e Ledikasyon Avanse, Françoise May, in fer resorti ki bann etidyan pe al swiv zot letid dan diferan domenn tel ki finans, marketing, lasyans konpiter e enzenyer. Pour sa lannen, premye fwa nou annan en group etidyan ki nou pe anvoy Taylor's University pour hospitalite. Zot in konplet zot part of zot letid kot STA. Serten etidyan i konmans kit pei sa wikenn, tandis ki mazorite pou kite dan ankor 1 a 2 semenn. Avan ki bann etidyan i kite, sirman i annan bokou preparasyon, sirtou konsernan viza e akomodasyon, parmi plizyer lezot. La, an se moman, nou napa vreman difikilte, apard ki i annan manrmay ki pa ankor ganny zot viza, e zot pa kapab travel san ki zot ganny sa viza. So, sa i ankor en pti pe challenging. Apre, nou annan en pe issues lo kote akomodasyon osi. I annan manrmay ki pa ankor kapab secure akomodasyon. E sa i bann challenge ki normal. E nou mazinen laplipar, from experience, manrmay ler zot ariv Malezi, within 1 semenn, 2 semenn, zot in fini sort out sa. An se ki konsern leksperyans travay ki bokou i anvi retourn Sesel pour fer, Minister Ledikasyon i dir ki zot pa ankouraz sa. In osi koz lo bann etidyan ki sanz zot course, ki ankor sa minister i dir zot pa ankouraze akoz i vin avek en kou. E i en keksoz osi ki letan Minis avek en delegasyon ti vizit Malezi pli boner sa lannen, nou ti diskite avek bann liniversite. Akoz etidyan i toultan dir pour dir zot anvi al etidye deor pour zot ganny sa leksperyans deor. Me selman sa internship i en loportinite pour zot zisteman travay, al dan kominote, konnen ki mannyer i marse. So nou ankouraze vreman pour zot reste Malezi pour fer zot internship. E nou le ki etidyan i pran zot responsabilite, zot reste an kontak avek zot liniversite, fer sir ki letan zot in ganny demande pour zot apply, zot pe apply pour ki ki zot pa vwar zot dernyen moman prezan, zot a pe konmans al rode, lanmenm ler ki zot dir be pli fasil mon pou vin Sesel pou vin fer. Zot kapab vin fer Sesel, nou pa anpes zot si zot krwar pou dir pou benefisye zot, me selman sa ki nou pa ankouraze, se ki nou pa pou kapab pey en tiket pou zot vin fer sa internship akoz i pa form parti dan zot scholarship. De son kote, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Anbasader David Pierre, in donn sa bann etidyan en mo lankourazman. My first message to you is very simple. Focus on your studies. This is what matters the most. Studying abroad should help you grow academically, professionally, and personally. But whatever distractions come your way, never lose sight of the main purpose. Curtis Cedras e Chiara Brioche i de parmi sa 75 etidyan ki pe al swiv zot letid Malezi. Mon pou dir ki meeting was very informative. In ede eklersi bann lenformasyon ki petet nou ti annan dout lo la. E apre osi, pe donn nou sa bann pti lankourazman, espesyalman knowing ki pa en keksoz fasil pou al etidye overseas, ki nou lakour deryer. So, nou ganny tou detay ki nou bezwen, nou ganny sans pou demann kestyon osi. Mon lekspektasyon, personnelman, i pou mon do very well dan mon letid. Mon ti pe deza fer byen isi Sesel, e mon pe mazinen mon pou fer pli byen letan mon al overseas, pou fer mon paran proud, pou fer mon pei Sesel proud, and pou fer even mon lekor proud. Mon pli premye eksite ki mon pe, mon preparasyon ki mon'n fer, mon prepar mon lekor mantalman definitivman, akoz 3 an, 3 an mon'n vin etidye Mahé, pour bokou dimoun ki konnen mwan Pralinwa. So 3 an pour mwan, i ti en leksperyans inoubliyab lo Mahé akoz mon bezwen kit fanmir deryer. So mon pe get li parey menm lavantir, zis i dan en lot pei. So mon pe al pour 3 an ankor. So, well, lot semenn, hopefully, mon sipoze pou ale. So mon pe get li konman ankor en lot lavantir pour mwan al venture dan en lot letid, en lot study. Sa bann etidyan i ekspekte termin zot letid an 2029. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten pour sa Zedi swar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bonn sware.